Hello, good morning. Kuya, ano mga anak mo yan, kuya? Kuya, pang merienda nyo lang, kuya. Salamat, kuya, ha. Tanghali na, kuya. Almusal lang yan, kuya, ha. Salamat. Ingat kayo, ha. Work, mga idol. Good morning, mga kapidal. Shout out! Shout out daw, sabi ni Chip. Double purpose si Chip. Guardia na, janitor pa. Si ate, lagi ko na dadaanan. Morning, ate. Babalikan ko sila, kuya, nadaanan ko, mga idol. Kawawa naman yung mag-ama. Babalikan ko sila, kuya, nalagpasan ko, kawawa naman yung mag-ama. Tutulog. Kasi naalala ko yung pamilya ko, baka mas maganda yung tayo na lang tumulong. Ito boy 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 gising, boy boy. Hello, good morning, boy. Morning, boy. Hello, kuya. Kuya, ano mga anak mo yan, kuya? Kuya, pang merienda nyo lang, kuya. Salamat, kuya, ha. Tanghali na, kuya. Almusal lang yan, kuya, ha. Salamat. Ingat kayo, ha.